Yann Biger, de Madar. Rui Vogret, Marse, Yann Biger, I bevar prise, pe dur peu stapet, pavar e prise, gant au roman Torreben, Nezen. Ja, mais arabe non revu en ganti, même stra, il y a Torreben. Es beroet dehan urprise disarden diveza, Hugen avisere et Sandriek, urprise beroet gant une vanilles scrivanierien Breiz, l'association des écrivains bretons, pegore meur à Brise, Brise évite égalek, bewa prisio égalek, à une année et Brezonec, aga ewa évite à Arveshkenta, prise Père Jacques Elias. Père Jacques Elias a repris awa sponsorisé gant la communauté de communes du Haut-Pays Bigoudin à gant Labouradegou Enaf. Entreprise ENAF. C'est-tu évite Torreben, Meusbet, prise Père Jacques Elias. Sais-tu? Azé obligé d'or, puis dur rui yozo Yann Biguta, nazen tapet priju ba au pro ou spenze ou en dravat. Ja, on dravat ouais, pas qu'à priju egissé, mais moi bet cri brisal la rogue, bon, andra herblamment, mais évite Torreben, andra obliging peger a roman nagont histor sava de garboni d'uru erblavez 1000 pemzeg atriugen, pa oa lois pevarzek epen Bronfrans, aga enawar marbrezel peger enaveze atau o marbrezel a eneb da Bronspagne, a eneb d'arzauz, on avait juste pioune rafik ebrezel d'Arzausen, a goudeze a eneb Bron Hollande. A setu d'armar esse, e oa brezel a eneb Bron Hollande, a wakemi erchen e barz a hef. Setu Colbert kenta minis la comenes kenta minis, louvois voit ministre brezel, en voilà ragniz, mais sire, si vous voulez qu'on continue la guerre, il faut lever des impôts. Sais-tu? Ben, ja, mais la relois peverz, mais bezo déjà, kals taliou var chou kandut, neus force, neus kin la kat, taliou neves var chou kandut, ah, sais-tu, voit be la ket taliou, var un acte officiel, mar plij, voit be la ket taliou, var a listri Stein, hein, la vaisselle d'étain, a wabe la ket taliou var ar butun biskoas kemendal, mais andraou ne change ket, bramez eus taliou nevez andron, giz ma vijebet lois pevarz eg pen ar vron andron, andraou ne change ket. A setu, ebreiz, an dud da oa en emzavet, a nem savadou ga oa kroget a genta e roazen, e miz ebrel, 1050 pemzeg a triugen, 1050 pemzeg a triugen, ya, goudeze san mal, goudeze en a onet. Là, ze doa betut, andra oa la révolte du papier timbré. Mais var meziou e oa muur a du troas, hag a oa enemzavet ive, a eneb d'an taliou, a oa emsavad ar bonnet d'oru, la révolte des bonnets rouges, a emma me kareis, hag e pen an emsavad eg se, e oa bastien ar balp, de ce kerglo e kichen kareis. Bon, mais a reus kenta, a oa bet da genta, dan nao a viz even 1050 pemzeg a triugen, e briek, tut a oa enemzavet, e oa net da laka d'antan e marner ar veuzit. O malivur, sta a oa bereuz, a goudeze, pemzeg tez goude, dan rivarnugen a viz even 1050 pemzeg a triugen an dron, e oa bet savet reuz e kombrit, aga e oa bet skoet gant an otrou marner euzenou salin, deus marner ar gosker, hag ar pokez penoz ar pokez marner, an otrou marner, an oa va bet skoet gantan, rese evit plaket gantan an tol var iben, a oa marvet 3D vez goudeze. Mais oa ket echu evit se, an em savidi, les bonnets de rouge, ar bonnet d'oru, deus kombrit, oa het an devez var l'er, da zrasta, a da laka tan, e bar skastel pon arbet, goudeze e oa net da rent a vijit da gwen ar garmezidi, les carmes, ara oa mener fur, mais ara oa penaos pinvidik tre, ara oa pechen var domaniou a tout l'antrao egisse, hag ara a veze rastel et taliou ganto. Setu oa be laket an tad mest a oa epen ar garmezidi, la zina a haut kwer, le côte paysan, a goudeze, oa net da goudeze c'hoaz da lakatan e bar maneurial e triag da goudeze e no eus ket chanj ken. Setu a oa reus partout bar vron.
En dud, deus dalret zonj, deus ar mar eze just a war, hag penons daoustag-un e zonjit, e o liamet gant ar pez vir warvet mer e meun ba Breizh, pet a meun ba Bro-France, pet a meun ba Olbrouioù ar saveol, da la rede an inkaden ur beurireuz. En tammig am meustra eo. Ja, mais en dut an enkaden, ja, mais en dut o deus dalc'het chonj kent a tra. A meus klevet e ti mazakous, pa oan pot bihan, gant de oan blavez da hugen, ar brezel a oa, mazad oa prisionet de bron Allemagne. Me, chonj meus mazakous nou e lare ding, a rabat dit dijonjen ma faute, e ar meus eus bet gwechal gos, reus bar vron, n'est que la fontanelle à Naoué, hein, ne qui comme digne de la fontanelle, mais oa met, savardek, en dut power, savardek ar bonnet du rue, a enet dans taliou, D'ar chonj, jomet bat pen an dud. Pegur, e oa bet goudeze, pegur an savidi a oa bet gwasket, kaset oa bet dragon ou gant an duc de Chaune, a oa gwar ur Breizh, mais la ket en noa an duc de Chaune, gwar ur Breizh hag a rou e pevarz eg sot peil, la kat diskar tourioù an ilizou. Diskar e oa bet an ilizou ar vronvigouden e meket, pegur ervez ar pez alare Colbert pe Lois Pevarzek, ar pen nou kalet da oa ar vronvigouden. Setu evit kastiz aneo, punis aneo, e oa bet la ket kas d'an traoù. Tour iliz landvor. Tour ilis landvor e ponard, a oa stag de skombrit. Tour ilis langivoa. Tour ilis skombrit, evel just perieur, a reus a goasa. Tour ilis tregenek. Tour ilis landvern. A tour ilis Sant-Honoré. Vok e grek kemenal gant François Hollande, michans. François Hollande, nan bram ning zo barza. E bet dispartiet a religion de ar stad, pegur pave a religion stag de ar stad, pave a religion e pen a jeu, neus nebet d'ar dictature, peus kin sellet pez a zo gant an islamist a gal, pave laket a religion e pen an trao, nan ave laket an dut e prison, mais change peus, deus an inquisition, change peus deus ar Saint-Barthélemy, change peus deus a brezel ar groaz, pa voet ar groazili deus rastra Constantinople a goudeze, force ar merched a goudeze larz alain a dut, andra ana e ruzam an bram eve disparti da religion deus ar politik. Ar gwerd debren person, debrer person. Me drever person, nan. Debren molaia ou morse. Non, me zo bet desket de barz a religion, mais pa oan beyan oa ket desket ding tout an dra oa, bon, giz velar le roman de France, eve skrive de barz le roman de France, ar pez a felle d'an dut skriva, ar pez a felle d'an do trouien deski d'ar vugale, pe nous on ket d'ar e oa e pen ar jeu, arabad la kad, oh la la, brezel ar groaz an dra oa, nan, brezelioù ar groaz an dra oa vit, difen a religion, eve just, mais bon, traoù e gise, bon. Neus an birvil zo enor ar raze blant, neus eus traoù ar bilig just a war a fed lenegez. Ya, dres gant a ket vim bio, ebet den bandet, eus bet d'ar bandet de romantik bihan ma e gwerz irio, romantik evit ar grenardet, dek pagen a triugen, hag eus bet goulennet digant dek skrivagner, skriva un dramenag, mezo unan diouto, setu, eus tos da dek romantik bihan e gise, evit be laket de gwerz irio, hag avo penoz laket penoz ar skolajidi pe nous on ket skolajidi da dalen. Bon, an dra zo de dermez. A goudeze, neus nitra al nemet, nemet gwelevo, a ben c'hwer miz a han pe blaz a han, ezon enem laket da skriv a barzoneg ou brama. Ze zo un dra newe, neus ur skoup. On est ket ur skoup, mais bon, plij a rading, e pelzo, moer fan da skriv a barzonegou, skrivet meus dija, barzonegou, mais neubet a neubet, bon, bezeus prantad ou e gise, bram on dalchet gant ma prantad skriv a barzonegou, mais l'ar dit barzonegou klasel, ne ket komzou plen, mais beze barzonegou ez bep ser traoù, a bep ser traoù mal. Chetu, Yann Biger, trugadar. Ja, merci braz.